operation खालामनानै ओमफ्राय दा गिसाखौ सामानो हामिया गेलासिनोबो बै सुरि जाबाय डक्टराव थांमाले गोरै खाङै थांगा bo sabno suri hamraka kojonano suri hamraka obo sa reverend pastor Dilip Debarma bo thriman hingkha 15 तारिख 5 मास 2024 assignment date hingkha 15/1/1976 sono bo assignment ni hingke bo thunyan sai sikang bo samung khlailang mani bo sabno suri hamraka kojonano suri hamraka bo tam samung khailangkha aborungno singtini nalini ojaga kobongma borok tongyang tisakchidi tebo kobongma tongo asik do phunung mai mamaliya baksa bo phaikya baksa bo sokpaliya baksa bo samung khlai tongo obai khlaino bo katang tongphro samung khlailang mani bunyo suri hamrmani bo hangkhe gari pherjagai thiyo ngomong hangkhe bini simlang bo ojgan bono orosgan phobo ang 2018 hamyangka tam hamya bolte sungsani shaitan tantri matra apti thengka angkai thaman poriskar ke saija mana tamung abo mane tam hisna abo mane bui hamya man buni nozor ba apti khita kang khasliya oito abo hayangi tong khata hamya khas yang koro phaiman bisti ang surijaka tai diar jeng bisinti ang surijaka anga surijak mani yaglo tabsa jarai ko kaham krang khaino tongo nang koi bosor hamyangi tongmani hamya 1-1.5 mas 1-1.5 mas amsumta ojga phaiben gangke koidin pore hamka oro phaimani emne 3 mas nakha hammani 3 mas pore oro ang emne kunu phanang khasiliya abo hayota ang nine rang ru borok buru kuna abo haisine liya borok buru sine tongmon pula pura ekdom pura kun phan khasiyata ekdom srai hai ngi thangta ke kun phan ke bone siniya rang rung abo kun siniya abdi kun phan siniliya engkara ang hamai ta kai kaitone jare ekdom kaham ta ekdom nono tam oro tam khlai hamru bahake hamru tam sar kaiton thani suriman bisingtino bekon khlai na susum suru jarao kulum ron han biti rok kisa sarkha ta kai bilkul ekdom kaham nin para nin mungko bisud debarma ang mandai nepal murani tam khlai tong tabu ta kai ekdom business khaitong acha ke belagin hambai ke tei khoroksa chingkok salaine bo kathang tong phro sar Dilip pastor borok bobai suri jagai hammani ke nin bungtam sagri da album metu jomatia ya sotan chaddo microm khang ni khorang kaglak blasa metu debrama nang ke pula phro tam rogi tong mani ani pula phro rogi makhanang kha onek jagan thangka thangainya hamja tam rogi obo buni nosto homa haita acha aka onek jagan thangka hamja oro phaika oro koi bosor hamyang tokhono mne 6-7 mas pray 1 বছর haita ko oro koidin bai hampakya oro tongpaika pray 5 din 6 din motom tongoi 7 taka jan tongoi nang oro batis manna ya koi thangka oro thangai ne batis manna no ambon boy suri jagin hamo koidin pore hamka প্রায় amo aste hamna ba tukbla sapta kaisar tongkana acha prai 7 mas ni rogi 7 taka jaban ham thanga ja hapa tam khlai tong tabo amne nogo ino kongis dikhai tong nim para hor jamodar biang abo ab gaburdi acha hingke sing tikisak sabotong tai kisa bung sagat da ani bung khai bisai te brahma ko para karam doyal ani srai resmi amne bisa jabot hamya klai tongkha tam hamya ke bi bothrai thaisang ma sa doctor konek naikha angke ko pahar ni rok bonai naikha ke hamya angke o jaga bo khosmanai phaikya angke phaimani pore amne 3-4 mas ni pore kha rugi ham thangkata e ham tita 3-4 mas por ke ham thangka tam phulka na bahagi tam ka ham mane subu suriwo angke nangphuru bithi rok riwo angke okumoi no suriwo angke bithi rok riwo mabai okubai koi ham kata bithi angke ham bazar ni payment da bodo sanamri he bosnam ya bo bazani norina angbo saime ata ঠিক আছে কি tam khlai tong hamyo nogo samung khayuta te belagin hambai te bo kobong ma tongo kena rokni bumung ke ani bumong ke sunil ani para bisraman jawarang bari ang 3 din 4 din dora 3 din 4 din bisi ang hamya kobol jagani mane 6 jan do kobol jagani ang kunu sia tongmani hingga kena ani para ne boro rogoro phala katharman jak tong honi saimani ano borong tu phelekya hingke ang tu phaipur to saimi ang
salsa salni pore ang sisaka angkeno ang chini diari jengno suri jagno go sosomai suri nyai hingke ang bongni bising tu bong suri khulumunya ang nakang japon bising ang sisaka angkeno a suri ma bising tu nyang hamai thaka hangkeno ang salni di borsani pore ang motamoti susto phakya sama kangke bor ang kok kaham sang kang phaimani rok ang saimia kang phiaba tarpore borong to sui lain ko tongkhana sui lain tang ta hangkana hingke kendang saimi angolo sisai saimono aboni bising ti ang orang bisi somoi nanglia hangkena ang pura hamsungmani ang sapta sa nangkhana hangkena ang poriskar ngai thaka ni na pula hamyamon ba ke cheng ang cover doro phayungo mane ang sia hayungo puila hangake ang dagarjak ma hayungo nyai tuyo kelaimani thake angkena ang ta silia ta ko ang te borong ni sinilia nang kun saimalia hayungo thaka fit dengoi nyai ki borong ano yang saimalani tui phaile khata ni nang o dagarjak phorko nang sasungda nang dol tong phano borong ang simi saimano dagarjak mani saimano ge borong khata ano kelaima sunu khan dagar ma to nu gyabla soitano ta sab nu gujona ni ma hai e ab hanke borong ano saimaka hanke borong oran talang lagi doctor talang lagi honi doctor talang ye oran talang lagi na honi chini ye oran kaisa keringjak tongbla ge tui phaini ano koron susto khaikano surima ba ko bai angke motamoti suriman bani ani khamka tam khaita ang to buino kam khaisao ke abong ka din tong je ya ngmani ba ang hamyang mani bisi din nanglia ang koidin hamyangi tong ang salsa di bosan nangkhani sawo or phaimani sisaya tongmani gang or jeti tongmani kang arjin ngang motamoti poriskar ngai ang sapta khasao ngai gano ang thangmaka nang hamyangi tong rugi ngi tong man koidin o 3 din moton nang khaita hamani ka aradin moton poris ke sing kik kok salnai inki da norong bung ke sagada Ani mongke sangita koloi ang bulan sana ani bagai sana ang agi deradun pore tong puru belai no seri hamya mangu example जैसे कि ani tontra tongma sama kesangai pura tonse lai kai pura bisinga kupur ang thangpai mani hingke ang loge no adino bahake bo ani ayung papa no call mangkha ang boba suri jagai boba suri jagai ni pore loge ni badam bithi rong sain ka amai chade ar to bo bithi namai ri mai able kasal ma ang to deta to no pore inke bo doctor ni bithi rong sawai loge ni 2 days ni pore ka amai thakange bo doctor ni bithi rong sawo ke ulong ke amai bo na je bithi bo sahor onge ang mana sahana bithi rong pasal ke ro din ni sawai amka tei bongge ang sis manjangani 3 masih bijing ang ke operation khanain jangani last दिन ang man hamya ke last दिन thang check khayani poreng ke operation khainani amhaita gisapan saman hamya ke last दिन ba bai suri jagai doctor thangmale kari khangi thangka gichin an baba hanyu an baba ke asa khayo ba choti bhai mane तो मानी छोटी माने छोटी पाइते पुरो के बनी yak साजा गई वाइसना सिर रक तम जम जगै थै र रान छै तमानी और 40 days तमानी परे इनके हर सालसा आन बाबन इमांग आने आयं पापा ngै आं बो आयं पापा रिंग बो बिथि आफारै रे भाइ के बो नेक्स्ट दिन फुल माने परे के हमका Bonile jini family bagale onek upukar tong bokari ke sing thang store la khamu genin ku sorry abo busuk din ro mai hamya tong tomon si singke 3 manang mani ge last time check khabru ka hamai thanga da 3 mane pore ke an babu ke tong kha 40-50 days tangka afro last bo bithi bini mango bo ngai phaye bithi ide family pore ke bo hamai thaka amai Ani rogi hingkang ke bokrok ni bemar bokrok ani mane thui kisa sajom gone sawo doctor naijak mani hingkang ke oro jeng khana oi phaimani yagulo hingke 2 din baino sanam bairi kha 2 din bano kari kha naiso nintama pula pro brain of thui jomung mani fataro de phari mani kang thui jomung inke age jare puro thung puro kalai puro ukhma mani busuk bosoro mu tong mani nan thui jomung mani 2017 wo saimano amo hai hinaita omo sere yang mani pore balok ja
মানে আফর তো ইয়া ব আজাই মানে ইয়া গুলো সাইমান কাতো মাহাই নাই ডক্টর থাঙ্গই নাই জায়গায় সাইমান মান পরে जों আর খানা ওই ফাইলেকে পরে 2 দিন বাইনা সোনা মেরি খানো para জিরানিয়া বাস কাপড়া bumung সাগরি কা দেবর মা ya khang tak ti busung ojgo wati bai tongkha जों aing kisa thang kokma salaisinai morok bo jotono bo bai suri jagai hamjangnai rok tebo tongo kwbangma হাজার প্রায় 18000 সে কাউন bo bai suri jagai hamnai rok hasal ni hengke bo tabuk baksa ojgo manjangnai rok bai sing kok salaisinai ginung kangke bo bai tamki suri jagai haman tamung man ang de bokrong himoi kekelayuta agi je sikla purunga angke anga bahaying yata angke kaijagai cerai rok ungei pai afrunchim an cerai rok no nai malia angke bokrong mi himoi kala bokrong mi himoi tongka hanai sana srno nokni borok no sanani an phaimi ata buku angke no potap kelai ku khesimi borok anu nuk bayuta nokni borok ama babu songrok monai songrok angke or phai ang jethano susuriu honai khnaoi an moi song an mama songrok borok an or phaikata surijagoi die honai ke or surijagoi no ang mas kaise tong phaikata ani ama babu songrok monai songrok joton tuboi ga an logini an srai no bo tuboi hamrnani honai joton mas kaise tong phaibe keta hat som so bebang orom khlai sa phaibe keta ngai apulkai hamka kisa gai hamai koi ko sorry helang ko haing ko boi nga ke nogro ko nana songrong no bu khatang bayu nga ke ba tong nani hene thanga ta ke loke jetha ro kata ga bithi ro pula phai pru nga ke bithi sira kakrang kana bon huloi koi ko jetha ko bo sa de om ba sha hamna nin sorry ga loke sar kha bono ga sar wo koi ham haing sa sorry ta sa bo ro be mang no helang ko ka haing ga ar mang gi te mai ro bu sai mang khata apru nang hamyang tongman ke koi bo sorong kha ang de ma ang ja ang kai jaga ansalan para bukha tongwi oma kisapana ang koi bo sa ka ham kama tongwi ya keno yang no go ma phayu yang no go phai yang ke simi kisa ang no ko an sorry ro ta sa ama song monai song ro ta sa ang ka lai tui ro go khang suna thangke ke tui tu na thanga ke a tui yon pura wa sing ka lai gam koi bo sorka khan nang ma ke ma tongman ni ang ma tongman de 3 বছর 4 বছর পাইলিয়া না আং বছর le সাইমালিয়া jangka haman ke koi din bai hamka হামাদে মাছ কাইসা বাই নিগো nin bumung নি হাদে ব্রমা boroni আয়াং সুবামনি পারা hengke 3 বছর 4 বছর ni rugi mas kasaban ses tabuk de ekdom clear na ইনকে তাবুং নগো থাঙ্গে তাইসা ইয়াং বিন গিজা ফাইয়ে আং সুর পাইনা মুসুংগো ইনকে রাং বৈসারো বকরে বা বাবু সংবো বইহাই চাকরি খালাইবো রাং রগো কুমে ইনকে বা ইনকে সাম খা খাইছে রাং রগি সেমিসা বাই গাড়ি রক রিজার্ভ খাই ফাই সরি রক নাইজাক ফাইনানি ইনকে সুরি ফাইনানি ইনকে বা আমবাগি গিজা রগো খাই পাইনা মুসুংগো বখা ইনকে ফাই মায়াতা jangka nin hingka bumung Anke mong sopna debruma angka anisrai sioro hamani 2019 anisrai hotat chakalengoi ang horni duita ono oro tubui phaga horni duita tui phaga hangkano ang surireka sini oro kaitoni songjak tongo sini diari hinai borong kene surika ka surima pore kisa sisaka angka tainjino taisa phung aimale anisrai mai jai tomang hotat cha hailengi thangpika lengi thangka hangke oro ni sini bugra bo surinai anisrai no wa sino doro phaiye phatja wa sino suri paika 15 minute motom thoi thangka anisrai thoi thangman bisingo pora bo bini pholano bo sotoro bunyar kha sini bugra thoi ta angkana ano bo betholo thangoi achugo gira dihni rini horo ke betholo thang ang betholo phaiya anisrai no bamui tong phaika kana anisrai hama sisai phaika ke bobu phola soto bunyar kha ni chata sungno ni pula pro ke tang mani na ba anisrai hinke tui tukuna thangmani si tui tukuna thangmani thor sundru jagoi bolengu hingka hingke no jeng hamano hnai adino roibar hingke jeng oro suri oi telang thangmani hingka horo hamka hanai jeng
Orang bos suri purus ni cerai luman bari tongkani sawu hingga apa naseng ani logi ni hingga dugan khai bela hingga dugan khanya nang huna tapi pirogui tangga hingga horni duita kan lengi pura mokol sira hang tokli he kotok kotok pura hanya tor mani leng mani pura khasi leng hingga cang horni duita ono otutu boy rizab khai phai lagi orang hingga no 15 minit moto mani serai pura kaku silia pura tuk pontong li yang kan nang ciri gap kang kan no kakak bo tapi sini bukra boros hamung kai tong mani sini gana wono bo burung baram baca tanggai bono wasin bukung sebenarnya rogu engke bukung sebenarnya kangka ano thani nong betel bus kanggo asok gya dini no huruta engkang betel bus kangga asok pai purko no an cerai hama sijai pegeta oma hai ekbo ko salca ben hamka hamake oro abon nin cerai abon se segang kuno sorry no unos torong ya ek bosor ni cerai bo apuro asa drop kota 2018 ase ke 1900 ko bom ha kete ek bosor ni cerai oro kan cerai bung ka gedion henta nong parangke ani boko sin parangke bahatur ke kan dagde usong te betong nong ke tam ke suri jage hamka Ani ke bohok samani ekdom bohok samani tonggo chukurai kono ba hanyo sapung hapung ano mereglai kablai mang tonggo asa geri kya nei gangkya okoka leng mang ekdom bohok samani om hai nei samia purang 3 bosor basai khimaya sutai maya an basai mang ano khiro sutai ru gangkya oro suri ma ja umma osai gangkya kojon osai nai chuko sangapur hindu naisuka kun pan hanya orang pasti ang iko astomas tong pakya an serai tabu iko pas bosor kai tongka ang bono e bosor kai sena astomas keng kibi marka ang bono kono dur sare maya kun pan klai meya bo ang baika ja astomas puruno ngke oro kono motike pakya bohok ngke to sida asungsa thila hai kotoma an bohok pura ro phaye suri paya ang asdo mas tong phakya suri phaye ako ba we pura ang oko bai bu sajak phakya kai tor bai pura soyong kai tor ano phai chapayo ni boi soitan khlai mani bohong mui khlai mani pura ang sanamai rikha hane kai tor ano pura sapayo bo phai ba sa we apun simike ang oro baptist na kha gani nabo koi bosor tongmani aba ke sorry ningje ni nabong tongmani 3 bosor paka 3 bosor kor kodin ba hampa kya oro 7 mas tong khang 7 mas kan ham thama kya 7 mas ke ang pura hamka ta kuno dang kho ta kun kore ani o sas kosta simi kisa ani tong wasuksi ta kun kore bohok samaro kun pan kene nin para tai ko bumong ke an bum ge menu ka debor ma ani kami ke bahar mta kor para tak tam kleto ta kun khlaya ko salai school la shari pari ri tong wa
bok thang tong pro ko ma samung khaila ga ipono tau bok khlai be ba ki tong ko ge norok tam omonoti tam sana kathang kaitana hambai ang sanamu songma ka haise 2006 ni simi songno kaitor dagi phaiei jeng heling khalaiei phaimani jeng tabuk 2024 soli tongo haipano ani logini hingka angkai bo me ni 15 tarigo bo accident ngai bo thui thangka haipano sini ipata pair heling center ni je samung rok je heling ni samung rok abo bo thangpano ang khalai tongnai hinino ang wan sogoi tongo tai bo krei tini bini condolence 40 dino sangkhayo tini bini condolence bo krei phano je kaitor kalangmani je samung rok no ang khainani hinino wan sogoi tongo kaitor subathung tai bini boto sangsaro krei khaba bini samung bo paikhana nei ang wan sogo tini kaitor bono tamni bagai talangkha abang wan songmaya bo tini sangsano yakare ma thangmani jeng to mol paya sakno bini samung no khalaino thangnai hinui jeng yasakjak tangai bono talangkha abang wan sogai maya omoni bagai kaitorni thaniwo ang ma wan sogo bini samung paikhana hinui amoni bagai bono talangkhana hinui ang wan sogo tini obo bini photo photo bini tini condolence je samung jeng khalai tongo haipano je kaitor dagi mani pithibir se hinui mano o sangsaro basa wana ma singcha samung jengno kalangjak abo jeng bihik bwsai simi se saimano abo kebo saimiya amoni bagai o wana ma singcha je samung rok no norok nugano mol paithago norok nugano jengno tamo samung kalangkha tamo berkha tamo bomtike kalangkha tamo bomtike wana ma singcha ro phaika abo paithangni salo norok joto nugano asungno hambai ke takasa ke madam no sungnam sungman ke ang pula puru phayo bo thui boni kuthui sokpai puru bo thiman dino bang oro phayo sokpaija gadina ang kisa sungnan pokthaka ke bo thuinen se sikang norok bai last kok salangmani aborok hisa mudu khale chini tini a horni theke je horo ongkorna horni theke salaisine de horo tamo kok salaike norok phungo tamo kok salaini norok last kok paithak bo horo hangke bo sawo ako idok simen nok paitongkha agartala o nahanani ang bupro jora manaka khanada thangnaka ne hinta hangke ang kheto 10 tani thekeno nok ne khojak hangke bo to bo somoyo thangka abang saimaliya horo onko bokok sawaine pula thulagira kha mutri thangka on eko nok tangnani tino kok salayei bo simen nok nainani rod dok nainani nisata absuk saino thulakya dinano mutri thangpa kya no pailai khatai ko aike hangke ang hangke leusi munai tongmani talangna hanai khagai tongo bo hangke phungni panda khaiei siri baiei alok baja seri tongta
ga alok baja serpuro bo makhana no nasigo ta ga ani no ang pailaya ba ang asuk jasai khaimalia ani ang 10 ta o thangpai kata Narke bor thanga office thang. office thangwa dino training tongo chini 5 ta jora Nung si sekang nongkor boleh na. ang si sakang ongkhoro Ke apro nongkor pukun kok tu cycling bola. salangya kon pon salangya Ang thanga pun salang lian. ehe Boka kuno tam kun pun sahol ya. wayang apur satsa kawse ang thangpuro boyang tolawa kare je horos samani abunota Abun asung nata Agor tala thang bukun phun tun khale lian. phunton khalaya ani bo training choli tongo ge bobo koita wong kholangka abang saimalia tangke mistri rok sawo bo 12 ta wong khoro hne Jangke te kaisa bono pernai do manja khani khana abo ke bahayang laikya. bono pheranai to manja kha bono nijino bo cylinder woi bo thana habaika haipono tabo khunke case choli lai tongo ta dabi dawani bagai Tapi jara kun kori kho. kono karikho abo busung tamo abo saimala yakota O pernai ko ansa ti prasa. tiprasa Bung tama. bungkhang maya anu Biang ni rok na. anu sa ako ang saka o pherana be malai nai hne haipono o ukil song an talang liata Ni da nokha. nugya ang naina bo hangka o pherana be kok saine bo hangka naina bo hangka bom tike pheraka ani bo saino bo asai bisai bole saimana neita haipon borok ano talang liya Ke bahai ke bokhe apur nungjak da tam khobor manka ang do. খবর তো আং মায়া তাংকা আং দাইবার সোয়া কেপে khani kisa khanaka tangka bo busuk jara tai kubuya bang saimeta Tam gari be pherja ka singke kana man thok tingki gari baje por. thok tengki gari onde signi Oni sinda. thok tengki gari bai onde signe bo apro ayang agartala ni phaitong pro oskuti thutaiye oskutuni kintu soro kagai thangbai ka Bo thudari kata na. bon boda thutai ka sab thutai ka abla suk saimia Bong ko bo thanao sarandar ka. a thanani bungrok ang saimia bo thanao salenda reikha aborok saimia ta tangkhe je kathai a kathai ni dino daibar manjaka salenda reikha nei ade porjara khobor mankata Kita kaisa ka bono je hos ungko tesa phobna nai tong masi adina to ungko tesa jibi matlang piuka. Ingka buru tam bagi matlang lai. a abo matalang lai mangke kosmedam khayawai tup khata ingke tani no ke kosmedam khaipai di hne borok khobor ke talangni khai kata Acha. haisi Asi na. Ge khajan takte buksong obakhe norok nung makhana bokathang tongpuru yango phaisidi. Abono mong kangke location kangke Jompujala abo yango o Jompujala phaino Ifata Prayer Healing Center ni borong kaisa oro tongo ko obokhe bokathang tongpurun photo obokhe bini logi ni bono suriwe hamrnai gathang tongpuru হাজার borok no bini bumongke Reverend Dilip Deborma bo gari pher jagai thiu taklaino pon obosor 2024 no inke obono borok ni surimani nok kotor ma khalane inke yango khoi panda khai tonga yang kolok ma inke yango phunugan norok no orok kubang ma surijangnai rok ketal surijangnai rok phai tongo jagao je hamyangai tongnai rok borok phayo mahai ke bongni room oro tam sujak tong musu kobong ma dang por gilakha ingka mukhe borok ni tam khaimar pandaro khaimarok na o jagao no bo tongmani jaga ingka yang sagao ang tekise phunu musumani kangke obo duitala o duitala no yang sagao ektala tongmani ingka mukhe duitala sanamna hanai tebo room kobang sanamna hanai nei mo duitala tisana korma no nor nung khana mono duitala tisa room kobang ka sanamna oro tebo hamyarok tonani te program kotor khaimanani
Hingke ar do chaklaya te borok phaimasa ka phayo iko borok ta panda khaitung omon te kolok o waron থেকে hasik jora yang থেকে phunuk paile da yang thangsi din omo dui tala tangna hanai no bo manei nani thaman rod rok cement rok ke jeto nangmani building tangphuro dalan tangphuro a manei no bo Agartala thangai sekang nainan sai sekang ta nindo cement kom da rod da nindo busu abai ke mane thik khaine thangmani thik khaya koi nai phirok puro no bo gari pherjagi thimani Haleluya, haleluya. Coba kamai maya kenang pakai itu. Nazaret Yesus Tuhan. Ini. Pas kami bagai, kami dinamik kalau aku ini. Oh pandano, berikan bagai. Aku tabuk pakai Prabhu. Nong coba dia pakai itu. Orang ini jatuh mantap hanya rokok. Ini kadang-kadang leh, hanya rokok. Di sini nunggu yang sudah saya berdoa. Nung subadi. Haleluya pakai Tuhan. Haleluya Prabhu. Ini sini pasta ni panda kalisin. Buat ini kita nanti. Apa nanti yang dia pasang? Nanti gunde ini sakala sukan. Apa nanti gunde ini panggil. Munsakara dengan sebagi. Kaipan kok sangai ini sini. Doktor dengan ini panggil begini. Bokok doktor dengan ini sebagi. Haleluya pakai itu. Haleluya amin. Saudara pulang ketat. Ini panggil ya paro. Nazaret di sini membayar pakai dan panggil sana.